Kristo kan kroi rap korti le benjir tum prangsi el tum apa bang kepe jawaban tum hem Yesus Kristo men pen kardam bi projeriglo non lom el tum pirthe dance tame doroma lama vipin ultigela lama vipin khai lama vipin ke plan ke duk lama vipin pen ison pet lama bhansi el tum mathaket lo lake coronavirus akiso mate coronavirus abang so vur pen ke chepe jog ji bhansi kadong wit tame kam klem rapet lo bangso kisung ke phopena jog ongdung utum apran dam nang lo lapen ongdung utum ke methang ke chinghon chor ada asomar purial phanchi utkang si ahema red purial atum tame ningduk ning oi pen tum tame dolo lapen news pen tame tum rilong bom labangso akiso pen jog mate labangso vur pen jog ithi aphai tame sanjang bat bom eltum india det tame non ani wangsi nang bat bom non gela buchat bonchut kali ili tumara ilong antame mate tum north east havars tame labang so kiso positive case nang klang tang lo la so pena posi ili keching rai du nang ji mate kechepa jok du nang ji phan ke claim ko nang ji akanang sot do bang so kiso vur pen kechepa jok ji phan mate kecherai kom ji phan for example tuwar for example bidi pen claim pon lo sarkar hen pen stame apreka tuwar apreka bidi pen kechepa jok ji phan mate kecherai kom ji phan claim pon lo la pen non isi thedung sai ke claim pon ba ang deng ke an pon ke la han lo lockdown ni ko re isi kangkir la bangso kangkir ke la ke pir the dang tame non inkir lo bangso kangkir the ke la han lo munit hian ang bong ka chi un ide ji phan la pen la bangso kiso pen kaching rai thek ji phan ko si la bangso kangkir vidolo la pen penang anathum la bangso kiso mate la bangso vur pen ke pe jok je phan doctor nurse atum stame alang tum chipa duk pik pen si kam claim lo jo parni la tum hospital along kiso tum phan kela na mithang hemari da chor tum phan anche usi kiso tum phan kela na la busna por chipa dam lo army police atum stame la so thasi rai komakam sayang deng ke claim pon je phan si la tum tame jo parni atum tuwar street sa jo antame alang tum dosi rai komakam hai hoi claim pon bom tum thek dam long lo lapuson una hot ili mondoli pen ke claim pon anji kopilo tangte monte ili tum mondoli pen tame kideng ponji koposon no tangte aprang si akenang sot ke la lo itum ka do ko tame mithang a opran ke chipang thir mate labangso akiso mate labangso vulpen ke chipang rai denji phan ke charai kom nun thek ji phan ke mithang a opran ke charai ke chipang thir no kenang sot la posi reach or somewhere nanji sabun pen apan just met nang tum hong barlo program te hem ke chewang hot reach or some at anansi mithang hem same chilut dan nangji banangli hong barlo program te armu ke onglong si dam lo ponte nangli pe ri an tame la chipang thir at chichok at anansi aposon si claim nangji la pente munit anglum ke onglong nangli elaman bak ke hello munit tum pen chi pa hello nangji la pen nangli ri pen nangli make nangli no kan nangli ngho la poson chi od edat nangji la pen bang pas i hot ba pas air hot ba nangli mithang stame pas ing tungduk ba pas air tungduk polodang te max mate pia chat chedensi la poson ben si do nangji la pen aki ong armu long duduniret nangji la hai pen josi la bangso aki so pen tum chipang rai thekji so ni bangala han lo sarkar pen ke pathik ode sarkar pen ke bin khat alam iltum bimandun vek nangji ba kroidun vek nangji atheke non sarkar pen ke pathik aron hai hui iltum kroidun nangji la tame hastro pen ajok tame iltum phane ke thando hastro along Romanani pikre ke thom ani so isi pen troxy long yong si or hidam utang te dagla poson si kipudo abang putin ta det ke ja tum alam kroi masi
pima arnam aning ke hang kalite baduta ke jabang plang le la pen non ke dobom det ke ja tumaphan arnam si batlo la si ke jabang a hukum ke kroi kriya bang ke arnam kapathik tang alam si ke kroi krilo la pen la puson ke klema bang aling ke ame thang aputha kangsai jiwan po sarkar pen ke pethe karon jong sil tum kroi dunji polotante ko pilotante tum ke klema yi non kasuli bom mate non ke dam bom ni korai si lockdown mate kangkir abang so kangkir ilitum kroi dun pamenang ji asenili mondri tum anaphan tame ka chunuri kan tum gala lo bang so lockdown ilitum kroi dun pamenang ji lockdown se tame hastro pen itum hanake thando isayang ni pi inkora trok ne so inkoi long pulo nang tuma hem chedam rep non nirada tum lapen ing hap ching hap thip non nang methang arnam aning ki thi ham hetik chipat tu clip non hastro pen tame itum phan ining ki parung do itum methang hem chido clip nang ji asila lockdown is sek hong bar bidat nang ji lapen hemi si do pet nang po akiong ka chingrum malong duduni dat nang po lapen ilitum same ka chingrum bang bidat nang po athege karcho ba kardom kardi pine pustame gilja hemlong chingrum pet ason bang kalidadra ilitum methang hemlong le chingrum tang te misen po athe ilitum hello monduli lo gilja hem kim ham le monduli chotkali manda ilitum hello dangli le paneli hello monduli lo posi ilitum konat ma ke do asulong dala son sipulo konat ma ne men pen inut baini ki chingrum long ne nang tum long do aposi ilitum mithang hemlong chido repra mithang hemlong le karcho le pen kardom pen ilitum hem so dum an pen puson le tum piman ponora la pen sarkar pen kapachania birta hai hoi an le ili langdun chot nanji WhatsApp Facebook apen kaprek social media long kaprek birta anangli pik bontame sarkar pen ke peklang birta le tum en chot nanji ke thom ke lahan lo mondoli pen tum ke klem don vek nanji la ke kisung de tum phan ke rap dun nonapor kisung de hot munit hian achirap nanji athege humanity achapaklang nanji la ke tum ke na sot Logoning pi cap anang so inkora hopen inkora toxian tame pulo nang arnam phan ka ching hono son thot le nang ti bok bang phan da ching hono lapen logoning pi cap anang so thong cap la ka thomlo misen asamaria ke klema kama son thot le tum tame ki du ka tum phan ba ki song tum phan tum shira bananji kisung ke phodera tum phan lamthei si pen lapen ningi pirung don lapen ki choke jona son ki pidun doan pen lapen ki duk de tum phan ki sung de tum phan ningi pe the dun ka chirap dun la ke etum kenang sot londona por ho pli el tum ki klem pon vek nang ji kam ge la halo son pli ke ningi the ki pi halo londona por ahoda kenang sot nei la ka dogwe tum ki klem pe na parta ningi the halo kenang sot nei kisung ke phodera tum mode kisu dera tum halatum ke nono sona kenang sot nei ke kang hon ningi the lapen kardom pi helo latum kenang sot nei ahok ningi the la ke arnama long pensi wangji lapen arnama ningi the same la helo munit tum anutin dame anutin phans tame isiatimu thi ani pi hini ani so pli long ki pu ke la helo ka dok ko ve amunita ke jok longji phan lapen ahok alam ka chiniji si arnam aning hanglo nanti arnam aning ke hang tame la halo ka dok beta jok ra pet nanji posi ninge the ki pi la ke eltum non por hod kenang sot nei la halo non kai hod la bena posi ka padu sia lam la halo eltum phere nang ne bonta arnam ke chakalam do posi arnam ke chakalam phanle tum ning thelo na luna ning pi mane luna number toxic kebra isi la pen aneso ke thom pen toxian dak pohidam sena kapatu kaphere me pen kapatu kaphere me pen ta la pen kithi akiso hai hui pen ta la nang pejok po la aweng kong pen nang dip po la akelang pon along nang chipachong longji
ลาเกกรอยเทือกลองสินังพันนังไรโปอาโจนังทางนัดอากิสุงมาเตอเนรโลเมนเกเตงแข่งมาเตอาโจเกวังอวูรเป็นมาเตอเนรโลอากาให้โนให้กับเป็ดที่เป็นตาเพรีนังเนโลนังดงนังไรบางสุริอิสีกิทีเจโดตาให้นางเตบอกเตไรบางสุริเก็บโดตาให้บอนตานางทั้งตับโหนังเนเดจีละฮัลโหลอาร์นามาเกจักลามบางโซอันนิงเกเทเกลองเป็ดนังจีอพันเลอลีการดอมเป็นดูโลนะนับเป็นนั่นตุมการดอมมาหดไก่เกตเมมาทับปนท่าปีร์เทียดังอพันนังตุมอาร์ดอมปนิกท่านับเป็นกิสุเดรตุมพันอิลตุมอาร์ดอมปนนะนับเป็นกิทีตั้งตุมอปุริยัลมาเตอเฮมาสอร์จิโพจิโรตุมอันพันอาร์ดอมปนอีกสันนับเป็นเด็ดกิจาตุมพันอิลตุมอาร์ดอมปิดูนังจีอลังตุมพันซีอาร์นามกิปีอาจจะกองมาเตอออทอริตี้เป็นไม่ทางเด็ดไม่ทางใครจะได้กองเทคจีพันวิธีญาณนับเป็นอลังตุมสมัยระบางโซกิโซอวูร์เป็นกิจจะได้กองเทคจีนับเป็นออกพรานมิเซนเป็นกิจกรรมกิเคลมบนเทคจีพันเด็ดกิจตุมพันอิลีอาร์ดอมปิดูนังจีเสกลังตุมด็อกเตอร์นัร์สนับเป็นเฮลเปอร์สตุมพันอิลตุมอาร์ดอมปิดูนังจีพิมาอลังตุมไก่เคิดไม่ทางพันจึงหอนในพินสิกิโซอตุมพันกิลังกลนาจะประดุกปิกเป็นโจปาร์นีอลังตุมhospital long แล้วเป็นกับเพรกเดมลองกิโซกลนาอลองเสียลังตุมพันอิลตุมการดอมมันชราบันังจีเป็น police army ตุมสมัยไรคอมกิวันไทยจีพันอิลตุมพันไก่เคิดอลังตุมสมัยไม่ทางให้มาริจิโอซิtown city แล้วเป็น street สะโจตัววาร์โจอันตุมอังตุมไม่ทางอาศัยเช็คเลนเป็นเสียตุมกางเป็นประดุกปิกละแล้วพอสิกิจุดสินั่นตุมก็โดยพังจุนรีอังตุมก็ละหันล้อการดอมเป็นตุมโดโลนังคัจฉรีเป็นโดโลนังไม่ทางอาเฮมเลยตุมจะดูเป็ดโดนังเป็นอาร์นามาพานนิงกิเทเป็นเลยตุมโดนังมาวูร์เป็นเลยตุมจะไปจกนะเป็นอาร์นามาฮิร์จเมตุมก็โดยเวลองปิโดนะอาเมน